Zek tu Lute Jokun Pachau Chapter 5 Manpuya POV Sarai chungai damdila ichan le don lo tho shilang se kanui haka kanui zatwang ero ani haulo kanu min control na hnuaya omreng hi ka kham to tak zetani ngoi reng chuan ka chhuak le maka min ko zui ti ka sha ka ngai pui mo lem lo khop mai ka ti lo dan tur chu ka soi boy pe lo zo sangde te office lam chu ka en wangwanga tinge chale enge achunga thleng chu zo na chu karil ru chuan ka inzot molmola engma asoi du box si lo a chap ka mu khan engwanga saphat nge kani ka shilo ka mu tum lo dan dewa ka mu wange ka du wang adu om chu ka ti a abula om po nuam ka ti ma se a chap ka mu sia khan shi om ti na na satak kaneya mu shi om ka ti ngoi ngoi ami zia hi kalom em awangin abula om hi nuam ka ti a ka mu thin na chu rei to ma se aponga takin kamel em ngai lo ka thian te ho pe chuan an en zui vung zel asam sei nyang rong uk deuh ngilzan main among bor tok tiu teu zet an vo nyang mai chu mu nom tham ani ngai thalo zet chung chuan ka chuk thlave wata pona chuan sirai chu alo ding renga trap zo lim ti shel zet hian amit asen ram bok min hot mel zet hian min en kara dik tak chuan amit tui tla po hi khongai na ka nei to lo kaning ngoi ani ber mai ani ang mi chena salu tuk bulaka om hian ka ha vek zel ka hmangai lo ti po sherang chung khan sex kan man pon a in phal em renga mi pashi sel thapa ngai tak tan chuan har chu a har velom ka thiam lo hul hwal ti ka sha mani in thiam chop ka tum lem lo khatiang khan min en su engkim ka soi vek to kha ti pa chuan kalmai ka tuma khanu khatunge min thin chan hi khanu wang kha ani tero okhur de lak hian aron ti a kading dat sangte ye soina ani ti ka shemai henu hian achunga thil a thlak ati du mai don ti hi ke aya hrisyang tu an om lawang ka thin chan chi chu shet kha ani kha no lu tum lo mai te I en dana changkhan I du ti ka hai reng lo lal man pui ngoi makro I laka in soi fe hi ka balaw ani chunga khan thil thalo I ti ka shet vai chuan ke aya swalan om lawang ti pa in thin rim zet chuan kanjin lam chu ka pan loka kanjin ka thleng chu ka chante tu ma an lo om lo restaurant danga chuan ka zong kwala sangte chul zia na chindora chuan an lo thu thap chu ni in ka champa Freddy hian hu dei kha a start take nuisuk pa in ka zom ve ngala tinge kanjin in chol lawa ti pa in an bula chuan ka thu thlave ngala ka ne ve to baka atui lo thei em mai helai dora hian an siam tui kan ti a khuma chuan Freddy mel pa ral chuan ati a ani la alo lai sengang mai cheve re usia lu dei chuan adu lo tapang ka tiril runa unawa ka ngai to na shani om fashion in hu dei chu in hnuai atang chuan aron chuak chhawnal mai ehe vete mel cheu chuan nuisang chuan aron ti a in siam tu yan ti tata dikcha kan siam tu beralom ani tunge min start tu chu ta hian atel ve em an ti ngai phong mai ani chu Freddy tu in lai chu aron hak chata kanui azaru ngei mai henu tongkam nui je thlak thei lu tu khi chu sangte po kana soi to take taktaka ka uanga ni kha tuide win ei ru ti zom zatin a chuk khale nal mala ti kha chuan a hrithiam ti ka shemai nang hi engtin ngi lo shil mana ka mingi soi pai chuan o Freddy chuan atimol mola mi pa te chuan bem throi mei turanya he pa hi chu a singul kum thlan le don ani hi kan ei tur cha kan ha lai chuan an ti mol mola ke ero sangte ringot karil ru a om chhun thil ei hun ani to si a tinge lo ban phei har to tak ka ti ri ruk na lai chuan aron lut ve lol mai ka thian te chuan chi bai an lo buk sapa sangte te ho hi chuan engma min zir tir ve lo ma se miss sar ti in zir tir tu te ang che in kan kawa kan za hle bok ani dan tur ve reng po ani min en kol tu le kan zir nam han ra tur vel min bai pui tu te vek an ni a sangte tak phei chuan student ho hi a bai pui deuh ber thin kan kal thei lo emo kan dam lo ani pon ama bula hian kan in report vek zel marks le glove kan mo te thlengin min pe chuak deuh ber tu ani miss kan bula hian lo ei ve mai ta che huma chuan lo ti pata a ler a chwa le done kala ei ri don lo kala liang phot dona tuide win ei ru nui var hian aron ti a nisin mai ka chuan aril ru anangoi ngoi ti hairwal lawin amit tuye atla ani ka tuna chuan anui le var to min ron en zoka anui sak mai ke pon kalo nui let ve zawa
in hnuai lamah chuan a chhuk thla ve daih nia ka biak chak te reng len hmel chhe ho hi an awm ve khang langa han be che ila chu zawna chan sen lo kha ka dong le chur chur don si a in soifia ka peilo awangin ka belo mai mai zo kani serai chu chen fel to mo ring hna da chuan a ron ti supa kalu chu ka buzau mai sangboya tlema pa zan lo chuan kan ei tur chu a ron choi chawa sangboy I usang te chuan engma e tum na nge dor nei tunu chuan alo ti vata sang te ming an soiwang chuan ka beng ka lo chikar bok sangboy chuan ka thil ei tur do kana ada zo chuan api bula chuan avakal le vata usang te chu aron chapa kalaina top ati ru sa sa chuan ka thil ei lai chu min ti top chiang kher mai tinge henu te reu hi ka ngai ven em le ka in control theina hlau thak khophian ka ril ru zulwa khat ve kamule avan zia lo tingi a an in beru ser ser renga an thu mal tin soite chu shed lo hlau je chuan ka ngai thlakar renga nakina ka shilang che ati zo chuan in hnuai lama a chhuk thlata daya engwanga trap reng nge mo ani le ka hrichak lu tuk hi ka thil ei po atui lo dor nei tunu lama chuan ka pheina la pi ka lo zung lok thei ngem in hnuai a bedroom a umti ka hri to tat mani kan chut lai po khan an zung ti ka hria theite renge man choi angai lo doctor zirlai tan chuan a free in a zun thei alo ti sam eta kalome ti supa in hnuai pan na step chep le rem lo zeta chuan ka chuk thla ve maya engting nge mo he tiang step ati an kal thei le an la tan ang pur zel le ngala in hnuai ka thleng thla che chu min lo en thapa mi paruk mei sil hang hlir han ti mai la sangboya ka soitel sangte chu an lo hwal thapa min ron hmu sia chu amit tui a shuha sok sok mai a trap na sa ti shal zet hian amit meng lian zet chu a sen rama a hnar mor a sen tai hlar bok tingei cha a ti paina bula chuan ka kalvata karil tram zong zong po a re ve kania engmani lo chung ko thil lam zo kania ati sapa eng tak chu thlengang mo I tha em midang chu an en kwal zak zak loma an mit mei aveng ti ka sha ke po hi ka ti ma em o ti ka ti ril ru dewa ma se ka insum na hlau thak khopin min sia malom ka chalom tingai lo chuk ve a min en kara midang po chuan ka chana sha chak mel zet hian min lo en chap bo ka zung du a khonge bedroom ti pa in bedroom chu kan zong kwal dervela kan zun la chu a chuak lo na samei si helai hi nia lute chuan min lo ko mu vata ka lut ve ngal vat bedroom zim te a chuan ka ding zum reng ringot ti tur ka nei lo miawa ka chwale chuan an tong mot lai chu an lo top chat hloma sangte chuan min lo en kar maya anui lui sak henu hi ka ma a anui to hi chuan engtine mo tak hian ka om thin ka soi fe thiam lo du na ti te pon kan soi theyang ke po engma soi to lo chuan ka thente omna lampanin ka chawle to pa zot po ni la atan engma ka ni lawa min shil na chen tur nei hleinem zo lui vak po ka tum lem lo ma se ti khop kha na na ani chuan inge mo tak chu a thlengang sangte POV usangte lungai lo la lo thatak inei to a mani ke in iding thei to boka engma hlau du su ke ni hian vai pasal inei kan phal te ulo mai lu te chuan ati ve dapa an la no pan hlom nen mi hnem dan an thiam phian hlom mai hei tak hi ania ka ngai nat em chan tuna pu ka nat na zong zong thei hilin ka noi le tor to hi tak tak alom man pu hi chu mel thathlot mizo mi pa chuan ani aya mel thati hi kala nei lo reng lu te chuan nui var hian ati a ko pompui khop mai a mel hi chu a thave to kalom kalauti puidon che emni eng a teu lo ka bel pa hi ka chen phal teu lo mai ka chwa to don lo reng ati ta ka chuan kan han nui le war phota tlai lama chuan pe lo zetin ka ho thlanak naka in ka thleng chu ka bang ma dewaniang rimi po alo la ho lo ka in thlak ha sok soka khwa avo deu awangin ke kor tai deu si hak nam zet chu ka ha a korlum lian lam chu ka hale top bok rong chu ka bol nga sok soka kong khari rak lam chu ka hoi vata nun moi te pa fa po an no thleng thle to voina enge thlenga min en kur chuan ati sapa karil ru no aron chwak le tat pek ani chu avan ha thlak tak kamit tui ron tling pam chu tukver lam hoi chuan ka khablet faka remi po aron thleng chop chil hal ve mai boka khwa lo thim thet to ti ka hricha
remi pona kwan ka zuti ti puilo kangi o nun moi chuan ti pa in min kai chuak daya baby chu remi chuan a phone chu lo entir ngal vat bok kan omna building le hostel in kara chuan pangpar huan kan in hnuai nu hian asiam ve a ta chuan thutna rem angreng tak hi an da bok ta chuan kan thungoi kara mi chiama ni ila pangpar ti vel hi kangai nat lo mai baka boipui vel ka pe lo awangin kan ina pho kan khoi ngai lo kanu in pasal nei torin min ti a vai le ngal tapo trau chuan ka ti a ka me tui ron long thla zal chu ka shu deuh fap bok avanti makve idu lo thui soi lo em ni soye ma se kanu chu shet kha ka ti sapa angoi le ta wangwang mai anu dewa chuan ka kut chu aron wan wangwanga ti dan tur pakhat ka shia ti pa chuan min en kara ka thiana tak hi chu boina ka to po hian min chin fel sak dan tur hi a hri zel rawa hei tak hi ania ka ngai na tem em chan engtin shechak zet chuan ke en kara in nei mayang aron ti sup mai avan mol take o ona hun poni lo hi chap chawa ti deuh lar pa chuan adara ka beng taya alanui vur zui ka wang lo sante ke ai shitiang tu che an om lawa nangla in min shitianga in nei to pila tu man an tina to lawang che fiam thu mel aputo hau lo makkati boxi chuan soimai tur po min ti shelo ngoi reng chuan ke en wangwanga nun moi laka hian engril ruma ka puder si lawa ka pasal tura ka ngai to ringot pon anui za thlak letling zok mase kong om chun ni a ashada wang chawa ron soi ani ti po ka hailo pasal nei kala du lo lo nei ta po ni te rengila ka mangai tak le min mangai tu chau ka neyang chu lo chu kong danga umang ka ti choi raya ril runat mel zeta mengdur khui chung chuan min en ho reng maya min nei du lo ti na em ni aron ti chuak sapa hepa hian inge mo sha dre ule ka chan ni reng turin ka du che ka pasal ni lawin in neyang kong om chuna ni kong danga lo umang kala ti fan ani chuan ka tan bo pui mayang che pasal i nei ka rem ti lo o ka vin thata aron ti chuan ka lo phu zoka a mel dur khui chu beng dai she om khopani enei shata engma ka shelo ke han ka du che eng a ka beng chiri em ni tuna khan nun moi hen min du thu soimo hepa hi a tak zet to ni hi ka dar tun na chuan na zet hian min ron mer wangwanga ka lo tom choi thei ka ban bul te chu a mer na ngut mai ilaka ka ril ruput mang hi ka zeb reng thei to lo ke hian ka du tak zet che ma se nang chuan min du ve lo zia po ka shia tinge engwange min thing deuh nok noka a om dan chu nun moi ka sha thin kha ani ta hau lo ka ham hai lu tuk chuan tong na chang po min ti shelo tharo ron ti tu lam chu kan hoi rual thata man pui chu mel dur khu phian kan sir lama hian alo ding rang chu ni in kan lam chu ron pan phein nun moi min von na chu aron pot phel hal roka tungai ni a engei lo in rol ve ringota nun moi chuan akor om tham pa chuan ati a sangte hian a du ve lo cheti chiang taka shetu kani iwangam pare uve a ti pa in nun moi chuan a hnek khoi soka kalau au that man pui chuan hnek let ve atum chu kalau dang vat du tok ro u engei shata a za thlak e mai vin that chuan ka ti a man pui chuan nun moi chu kam sir toi thuak pa chuan room zet hian a mel kara nun moi po chu ti tho man pui chu kala kwa be reng awang chuan in thla dul ta dewa nun moi om dan mai chuan min tilung oi lo khop mai ka sha china hetiang hian a thlak takin a chingai lo sin male abial pa po ini lawa kan in kara lo in rol to su no pangini kha changfak hian nun moi chuan ati a tuna chuan la ni ri lawe kala ni vat lawang ti tunge soi thei manpui chuan ati ve ngata dak deuh ha in manpui mel tak ron chu ka en tlok ringot he mi te pani hian enge an shat le a tha esangte khang kum chung zonga kan in thian that na le kan hun lo man ho to te kha he pa ni ni thum lek e lo me shat to wang khan zan in hian a to peke tuna tang chuan me shat lo kan ni to ti pa in kan in pan na stepa chuan atlan chho hlok manpui chu ka thla ve ngan sata reilo te hnuwa nun moi chuan thin rim hmel zet hian baby imu hil lai chu aron pum thla lopa pan ka tuma ka ke ka pen che atia chuan ka hnung lama tangin manpui chuan ka bana alo man vata kalsu ati sapok a hmel ke en chu sal chuar deuh nang hian min ena
amit meng mo chuan ka ngai to ana ti boy khop mai nilo ka hoilet le fat nun moya kal liam tur chu ka mitui kar atang chuan ka thlir chui vong vonga akal liam chi atia chuan ka mitui chu dan rual ani talo ka bianga chuan arun lum thlapa papa ka ti pal ka tiang run check kha ka tum lo ase kha pa khan ati na che ka lo wang ani ka hnung lama tang chuan in thla shun hmel se thian aron ti pe du tu ta apoilo ato vek to I thiam lo ni hleinem ama khalom kan in thian thatna ti situ chu okhur dar chuan ka ti a ka mai chu hupin ka tabri hak mai tak salian se thian minon kwa lum hal wang wanga man pu yati shil sop ngai lawin ka shingal bok ka hnunga chuan abeng ve thluk thupa chu chuan ka lung chiat na ati zwa sau thung het zeta min kwa na chuan ngai twa na moi pui min nei tira ani hian min du mel ka ti ni le lo bel nu nei lo engting nge zan khathil thu le ka kan in zoom na a chut cha thei zo nun mo ya ka sha thin ka ani to lo trap hliam chuan ka ti a min kwa tu pa la chu ngoi reng ma se ka thla ati mong ve tho mai trap to lo la khonga in me che trap hi ka thlem thiam vak lawa aron di supa nui zat lama kal le to mi tui tling keu chuan kanui haka min ko ana chu thla in mun le hmuna mak ti mel se thian min enkur ani chu kalai chele der to naktu ka ngai dam ka lo di langa siam that le ka tumang ati ve supa atumna shim po hi ka tan atok to viau tu in nge nun mo ya ang lung lian lu tuk rel ru chu thak te lu lang angai lo adu thlan na lom adu tu in om ro se ama him nan chuan ka ti a dik tak chuan hnem ngai zo ka ni te meu mai ma se man pu in thiam lo mel hi mu shi om ka ti Exact to hlute jokun pachaw chapter 6 ben cha chuan kan thungoi dun kara ana em anek na chikha aron nui varvara akam sir duk deu rai chuan atilang pangoi ngoi ahudi dum hak zong nen hian a in me le vel vek to na lawe ka insol nguna lom tyang ta chu enga ma ka ngai to law anui saka anui pa amit meng zim sar hian min timur sung zel tinge khate ron ti a ka zo na chu bung hle ma se a shi thiam vek ti a mela tang chuan ka shi thei eng lawanya dik taka soi chuan eng lo mo ka lo ti man mo a soi tum chu enge ni ang ti zo na nen chuan ke en kara ke hian ka du se a shelo ka omdan hi ka du tak zet che ani zak thei lo po min ti ma la poi ka ti lo mi pa takin ka me che du hi ven hi ma abial pa ni ka du ani ka en wanga ka thu sha chuan min bara kai rualin ka lom box hi tinge zan in ber khera he tyang hi ka tun sut le ka mu mang chu ni em si lawa chandan tur po shilo chuan ke en klok ringot engting ye ka chanang ka du lo che han dingo doni la ka du ru deu thau si a o han ting han ngo doni la me se ol sam lu tuk angin min nga yang ti ka law box si tuna min chan kher pu angai law ka hak thei chi ania amel chu ke en le wada kanui lui sak ringot kan le in shi chang si lawa kum eng zan ngi ni po ka shilawa ka ti sapa kum iker wak lo ti ro aron ti chuan ka buzawa kum som ni pan hi galapum lo dewa aron ti supa ke ai no upa ni mo ani chuan first year ka kalai khan ka shimya lo kan senior lo ni reng to ti na ni chu avan magreu amel hi payroll kum som pakwa mi velek lani o mani si a maktilu tuksu ka kumza thi anring swal chok ania kanui haka ami zia hian du omna riaw anei akul thau box hi akir tel bok nen afani reu phian bok ka du chi vek ala nui moi em me le ngal akal dan te thleng hian zu du veka kalawi ngai to adon ania ka ti sapa alom mel chu thup tum viaw ma se ka shi thiam vek thau ani ikum zat kala she ve me law somni pakat ka ti sapa amit mul ati sang zau ama aya kano pang chu fu ati mel ngai mai zan mut muna chuan ke ngai to awang wanga manpu hi ka du alom
ani ang mi pa te tu in nge nar phal te lo lang ma se nun mo ya ka ngai to tel lo thei bik si lo baby pu in zan khat lek min hulawa om thei meu lo kha ani a engtin tak en ko lang mo hunte akal zela nun moi nen kan in biak lo na po thlan hi lai ani le ta Christmas borak rim anam vut vut to mai mon pu isula chang se si lawin in ngai zong ang chuan kan om thawa min nor lui vak atum lawa kan in biak dan ero in ngai zong ang chu kan ne mai ma se ka kut von le min kwa ti vel bak chu engma min la thlen pui lo poi khat po min la fop lo bok ni dang ang thawin ka do kala chuan ka ingai to vung vung renga engtin nge ni ang engtin nge nun moi nen kan in kar hi ka chin felang remi chuana omin om ti ro ti ma se ka thian ka ngai nat em ani a kan nun hui te ka ngai to phei chuan in hringai lo ang meya om chu ka theilo bur a har ka tingoi ngoi kan in to fu pai pon min hringai lo angin min kal pel lo lawa a hri om ka ti dan hi soi ngai na po ka shelo mi si tha em ka do kan ma a student pakhat lo ding rang chuan min ngai to mel zet hian ati a mon pui chen pa khu ma kha ani hi engge ni ta kan ti ngal wata anui sup glove le marks kamamo a ati ta ka chuan rang zetin a hming le roll number chu ka zia saka showroom lama chuan akal ve maya pon lama chuan thian angin kan in koma mon pui hian kan ina pu aron len pui ve zau zau to bok heta chuan le ka thiam an ni boka min za thiam hlom khop mai ti hi chuan ka dik don lo ka in ngai to na sa theilu tuk hi ka at pha mayang ti ka lau mon pui chu man mo se thian ron thlan lo lawa a doctor form hnoya chuan arung ngai nat ber t-shirt dum plain le kor dum plain bok hi aron hale a achunga chuan muffler tak sarong hi aron ora termit bel fresh set hi awa bok mel tha sot takani a mel thalu tuk hi ka ta ani lawang ti ka hlau thin zeb lo chuan ka hlau thong ani ke ve mai hi abel nu lo ni donila ka phu lo sia ka sha karil root tina in midang minne sanang ti mo mai hi anya ka hlau ni karol number le ming lo jaw lut ve ngalte kaman ho lutuk ti pa in showroom a chuan lut lang hala tiang hian ti ve sia ka swal kan chwa ve to ti ang aron chuak chu min la nui fur fur zui arlel man pui ring zet chuan ka ti a ka tho pui ti chuan lo hoi thap bok man pui te pahni min kal pel tur chu an ding chota ron hoi phein sha thiam lo mel se thian min ron en kara ti thin rim ka chaklat pelani chu iming le roll number ron report ro ameng room ta chal khop mai keila in zam map lo hian ke en ha a kamit mul ding lam chu ka ti san khum zau bok min ron pan ta dun mai ke ma jok hi ka zam le nu no a ma se ka in thup na sak khop mai eng moi soi kha zoi deuh su pati pa hian ka do kana chuan a kut khing hi chu ron ngatin nai zeta hian min ron ena ka lo tol hnung rak bok room deuh runa min mel chung chuan a ding nui sak zui ka mur chwa in ka sha miss khonga in ka roll number le ka hming min lo ja sak tiro ba deuh nya in chuan ka ti a thian pa khu ma chu alo nui huk zui man pui chuan room set hian min mel runa nui top chiang kher mai min ron en le a miss mel tha khonga in ka roll number le ka hming ka lo jak ro kasil ka lem ku ringot anui haka ka ti hlau che em ni du om lu tuk ti pa in ka hnara piai zawa hetianga sexy le palu tuk hian kalak mungai me lo min vati shil highway ka tom siang hle mai tlaya min long hak ro ti sup pa ina champion chuan an kal nul nula an la in ko hun zui in ngai zong ang mai ti pa in ka phun sepa midang hau chuan nui put chung hian min lo en kurani chu min zot che lo ma se kan in kar hi chuan shideu vek ti ka sha mi fing hlang hlak an ni a an soi lo mai zo kani tlaya chuan sang boi te dora bok chuan ka lo ngak rana college kota lo nga chu mi in min ring hlelang ti ka hlau ba ka mi zong ina an shat ve ve khi ka du lem lo dar thum chau alani sia ka man ho vak lem lo bok kan chung sang an chewek to a an lo phur hlom khop mai lu te hi ka ron ber thin ani a bel pa anga to ti taka ke ai no pang ma se tun shat anga in mi ti phur dan a thiam reu si a ka zot ber thin usang te chang ri me lo la a in sum zo lo thleng siam ro mi pa chuan an ban phak mai ami ai chuan tlema be de ngai mi chia hi an ru zo kania ati siam siama uluk tak chuan ka lo ngai thakara chuan hei hi shireng la amit mu a nui tamla irim kha ti tui reng bok ro ase perfume rim na angchi ka su mang bak du suang che
oi chu chuan kong ro su do nem ni hre thiam lo se chuan ka lo ti hu a te reng apply la kong ro a su ja su ishimaya tuna ka perfume zor la hi arim chu adi khop mai an ti zom zata nang nu hi ka lo ti hlara kan ni ho le war war phota a perfume zor chu karim lu zong tak alo ni bok nen ka le tange nge a tawde uma se voi khat pian ve mana doctor nu pui ni nan chuan anep ka le ti tho ke chu poisa nei chu ni ila chuan plastic surgery po ati du hialang athu soi chu zet thian kalau nui tor tora abial pa hi chuan du ngoi ngoi lo chi po ani lo ami zia hi adu om tak set hetiang mi zia hi nei ve ilang chuan manpui hi chu ka chhai thurang viawang mole kan ti mol mol lai chuan kan soi ban thei lo nge ya chu alo thleng ve ta lom a KTM khal song song nen suana in me ngoi ngoi ani ber en vung zel su mol lutuk lute chuan ka beng bula hen zoi tak si hian ron ti thlaka kalau nui suk ringot manpui chu asam toy thamol mol chung chuan aron lut ve dun na in toy ve du su nula pakhat lek po I chhai thluk thei lo hi lute chuan lo ti ngal tonga ite te lian ani chu manpui chuan lo ti sup zui midang hau nen chan kan lo nui haka perfume chu aruk chuan ka in kap zawa ka be ka chuan ka kung tha sok bok mel chema ye a lute chuan lo ti thlaka anin chang tok thei si ami pa jok la chuan ngoi ta nge ati bik lo karon om tir te chuan thamin ti thei em kha leirami te honen ka class bang min lo san ja kha o nui far chuan manpui bok chuan ati lia oi om lo ka tel ve la be a rami chuan lo ti vata kan nui asangei mai kan kho ami pa mel tha mu turan wang em alom nangni ti chu in mel tha a doctor zirlai te chuan ke ni thingpui dore thok ve mai ti chu mel po min mel ve pe top nang kan nui zalu tuk chu ka in sum bai pe to lo orol chwa me chuan kan nui tlora ediana mel pe chelom anin om soi ve cha lote an in ti tawle tange nge a hetiang hian ni tin an in hiala manpui la hian edi ming hi soi lang je a lute hi ti tawle nge zel thingpui chu lute chuan min thlit wata thingpui ka he zia sha a manpui in ngai me lo po ka ti he ve zo vek to lal manpui dang pil lok thei tur khopin ka ron ti sania ati hlak dor nei tu nu lute nu chu lo nui ve hara amak bor thina nya asoyang khani me lawang aron pe sel ngotang che a usang te hi chu du sak khopa aron ti pata ring velani atong kam ang hluk hi chu ani law manpui po hian chu hria chian em awang hian ti thin rim hi nuam zu ti tlata ka shalom manpui chuan nui su ka ti pa in miron en wanga tuna hian ama ang em kha chuan ka lai to bik law ka en let ve char ngam to kan story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak I ngai thak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin I munga zung theyang